Ngo doyingém bodopé lupé mangan bíro bílo, amo aipé gídak. Lokké Ronamé, Sedimé, ottépé igarung. Manyi hilo nolu holo biji gíyéla tomangai. Pangnam dé holo kuinam hé, nolu hé church opening ido dé lopom. Ngom tu kobor dém bikan duané na. Idokom program kote kamangi la dé lokké té ngo agéré ké kala tomato. Ila ngém church sim under construction iduan. Léko visit to. Elo ingko gai kangala jega hémé. Ila kaling kué, building ém kaling kué. Anyong ko gap kai, ngok era ho area pastor sido delo. Mulo homai mo. Ina mede soke lok ngoluké fellowship kari duri ké important delo ngolu tatpada. Mo abang tatina ne? Tatina. Mo ingko mel anyong anyong. Mising dé tu aipé inmané na. Idak sin anyong ko Mising style ko kom try nai. Church sé ingkue. Dém under ko lubiyé. Délokké function émé duita ko luyé. Ina médé ngolu anyong ko target dhyan bila, jiman pare botor iman gorom hole bi, dhyan di kini olop hunibo lagibo. Nohole technical, mane term mote topic iman nahuna kahani nisina to ekdom kiba hoi jay, টোপনি লাগি যায়। কাৰণ অলপ ধ্যান দিলে লগত যাব পাৰিব। এই wordটো হিন্দী বা আছামিজত গ'লে এনে congregation wordটো মণ্ডলী বুলি কয়। মই আজিকালি অলপ অলপ হিন্দী বাইবেল পঢ়ে, তাতে congregation বুলি word দিলে তাতে হিন্দীত মণ্ডলী বুলি দিয়া আছে। আমালোকে আগতে মণ্ডলী একদম বেছি, মানে কি কয়, খ্ৰীষ্টান মাত্ৰই মণ্ডলী wordটো use কৰে নেকি বুলি মই ভাবিছিলে। কিন্তু মণ্ডলীটো এটা congregation, appíngé gídung sinam atísin siné Hindi lo mondoli naka. Inamé ngok point mondoli sé church. Girja, ngolu girja word sin Pasighat ké aipé anné ko tani ko kana. Girja apa lagi mana. Ina ko. Nolu bujina, nolu bujina. Church. Girja, mondoli. Mondoli nénté ngolu kinlaju, Christian sé mo, office mondoli sin. Mondoli sé, sé mondoli sé political group নহয়, sé mondoli sé interest group নহয়, sé mondoli sé pressure group নহয়, sé mondoli sé open jati group নহয়। First, ngolu appíngé kinpé lagi. Kene সংগঠন নহয়। Sé Jisu Kristoké íyílo dorpín kunam, Jisu Kristomé agíké aip adinlo Ruutumé émla toríksina, toríksila, toríksinamém hakibila baptism lala yéna ami démna Bible mondoli church émna. Aki nai. Délok lega. Sém ngolu ene সংগঠন, সংহাৰিক সংগঠন, political party নিচিনা কেতিয়াবা আমাৰ leader B, আমি আমাৰ leader কাৰ লগত কোৱা নাই। কেতিয়াবা ক'তবা ক'তবা মণ্ডলীতে political সময়ত, কিবা সময়ত MLA minister কিবা কেইটা বা dolungloké অঞ্চল babira yégéboném karik CM, কোনোবা কোনোবা মণ্ডলীটো এনে political group নিচিনা। ছাৰ, আমাৰ তাত ইমান ভোটাৰ আছে, আপুনি ইমান টকা দিলেতো একদম ক'বলৈ নাই। নাই। এইটো নিয়ম নহয়, এনেকা কৰিব নাপায়। Laki na nai? Church lo eneka koribo napai. Sé ngolu appíngé mipísé. Jisu Kristo ké íyílok dortí kunamé. Ngolu aidlo Jisu Kristo ké kunamé parto koné yekuna dém mondoli émdu, church émdu. Lakin nai. Démé ngolu mélo meaning apon no call out one. Kamolokké tomlen kuna. Kamolokké tomlen kuna. Kamo tu nolu sin kamo émlak to ai. Chapter 12, verse 27. Olo ludung, now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it. Now you are the body of Christ. Etiya émna agom sé, no ek homoy andhera, ek homoy murti puja kori kini, ek homoy ngolukké enemies, enemisim, uyu, ekdom bamboo lo uyu kada, édélo anggor lo asilo, porong lo uyu kada, sigu lo uyu kada, émla, asi luin siri lo, kelo, takam lo ngolu uyu kada émla mene. Ina émnam sé, nolu etiya apunalokok mane tar pora apunak mukti korile. Jisu punor apuni apunak kini kini Jisu phale anile. Délok légapé, ngolum Bible lo etiya, now, you are the body of Christ. Bariyen. Eta pobitro atma lok atel lo ngolum baptism latu. Ngolu atma lo eke poriyal, ngolu eke bhai boni. Délok légapé, ngolu mondoli sém ketiyaba ghorot maiki aru mota maiki gondogolot ba lora suali gondogolot ba eneka problem ketiyaba kibate ghorot kiba kori kini iyat ahi mondoli démé, agli démé, aipé pura kapel loi lolo agom kolum dilo. Mamuk kapel loi, ate iko dialogue kalu da. Déképé mane ekdom mondoli démé idikpé agom dé lumilo, এইটো হ'ব নোৱাৰে। এনেকৈ কৰিব নাপায়। Mondoli dé ansona ko kadakko mondoli, botténa tani ko kadakko mondoli, Jisu Kristo kayana bukti, mokti. Délok légapé ngolu honman kapé lagi. Ngolu respect kapé lagi. Atma lo ngolu ayang kapé sipé lagi. Dém ngolu ona kenna juka, démamíl ketiyaba ngolu is church leadership teo barinam, barinam, sisanam, downfall dé kadé, daya, idoko. Ngolu mondoliye protek mohila, youth, ngolu he abu kudiya si, sé ngolu kinpé lagi. Mondoli sé Jisu Kristo ké body é. Amíla. কথা নাই। কিন্তু at least চাফ চিকুণত আমি পিন্ধি কিনি আহিব লাগে। এইটো বি দৰকাৰ হয়। কেতিয়াবা আপুনি একদম 2-3 দিন পিন্ধা গালত ইয়াত আহি কিনি লগত বহিলে আপোনাৰ ওচৰত থকাটো কিমান কষ্ট পাব না? Aipé dingmílotu aipé disturb. তেতিয়া এক ধৰণৰ এইটো পাপ হয়। নাই? এক ধৰণৰ এইটো পাপ হয়। Taki na gai. 2-3 din manang galuk dan so bela amílo no abeke dunia ta ini ko nangi kosto pai. Délok légapé dan ngolu inlaju saf sukun dé dorkar tu dorkar tu. Délok ngolu solo aimé ngolu worship. যেতিয়া আমাৰ গীৰ্জা service start হয়, আমি যিমান পাৰে আমাৰ আত্মাটো ঈশ্বৰৰ আত্মাতে কানেক্ট, সম্বন্ধ হৈ কিনে পুৰা আত্মাত আমি ধ্যান দি কিনে ঈশ্বৰৰ আত্মা আমাক এতিয়া কি কথা ক'ব, কি কথা টিচিং দিব, ঈশ্বৰে কি ক'ব, এই মনত আমি কেতিয়াবা গীৰ্জা শুৰু হোৱাৰ পাছতে আধা পাগলা নিচিনা বি হ'ব, হ'লে বি হ'ব। আধা পাগলা মোৰ কোৱাটো। গীৰ্জা আহি হ'ল, আৰে, গেছটো বন্ধ কৰি কিনি মই জ্বলাইছিলে না, ওলা নাই। আপ তাৰা যি জ্বলাইছিলে, পানী কিবা, মানে মিটনে, নিমানে। Are, apindém dakkoni mane, ki nomilo. Are nyampo, are ekdom, lebar kotu, tinggal pala, pala lagi. Olop akone galu gani kobela denna, galuté এনেকা কালাৰ হ'লে আৰু মিটিং পতা হ'ব আছিলে নেকি? মানুহ ৰূপ ধাৰণ kangel আৰু compose compose lai, film director হিচাপে compose compose la মনত ভাবিলে তো গল্প নিচিনা বস্তু এটা আমি গীৰ্জা শেষ কৰিব না, হয় না নহয়? গীৰ্জা অহাৰ পাছতে মোৰ আধা পাগলৰ নিচিনা হ'লে বি হ'ব মোৰ কোৱা। যেতিয়া আমি গীৰ্জাৰ ভিতৰতে সোমোৱাৰ পাছতে আমি যিমান পাৰে আত্মা, আমাৰ আত্মা, ঈশ্বৰৰ আত্মাতে কানেক্ট কৰি কিনে আমি প্ৰাৰ্থনা কৰাটো শিকিব লাগে। ট্ৰেইনিং দিব লাগে নিজে। নিজক নিজে ট্ৰেইনিং দিব লাগে। নিজক নিজে কণ্ট্ৰল কৰিব লাগে। নিজক নিজে ধ্যান দিয়াটো শিকিব লাগে। Taki nai. Tani sé okolo kadang sé agom tili sé la doying pinamai uta tukta loka kalang ala melo kala amir té api té bote dak aji ko jargong lai tuai. Dekena bhabna katila dungilo tu necessary indara nokomai imagine he gela. Ai. Taki na ma mai. Delo la tumo kejo kapal dulu ne, গীৰ্জা শুৰু ৰঙা menu আধা পাগলৰ নিচিনা হ'লে বি হ'ব, অন্যান্য দে। যিমান পাৰে আমাৰ ধ্যানটো যীশুৰ আত্মাতে নিজে ডুবাই কিনি থাকিলে, এইটো ট্ৰেইনিং কৰিব লাগে। সেইকাৰণে আপুনি এনেকা বি ভাবিব, আপুনি ট্ৰেইনিং ল'ব পাৰে। আমি আজি গীৰ্জাত যাব, এটলিষ্ট 2 ঘণ্টা মই কিমান ভালকে চেয়াৰপাৰ্চন মেছেজ দিয়া, কিবাটো মই মানে, যিমান পাৰে ইমান মই ধ্যান কৰি চাওঁ। First Corinthians 3:16 lulung. Don't you know that yourselves are God's temple and that God's Spirit dwells in your midst? Very, very important. Moi worship lega nam lubi. Church sé aro sisapé ngolu আত্মিক lo প্ৰাৰ্থনা, worship কৰিব লাগিব। Moi iman অধাৰ্মিক, mane yenam dana mo ধাৰ্মিক ma. Idoko Bible ludung, nok apidé ngokké mondiré. Sé agom sastori na agom. Dé agom dé Jisu Kristomé nokké torik sikolok, nokké imam samam takamém, justification by faith. Nom Jisu Kristoké lok nokké imam takamém Bible luna yasam bidung. Nokké imam samam takamém Jisu Kristoké darai, Jisu Kristoké lok nomé yasam bidung, ক্ষমা bidung, মাফ dung, consider. Asurin nagom gola. Ai? Ngolu tani sé, ngo lukiko ngo awe lusido melo. Ngo keneka Isor atma, Isorké aidé, runéké aidé, ngok sé asina pukso, ngok apuso, kapuri sé duye. পাৰে, আপুনি টোপনি হ'লেও যীশু খ্ৰীষ্টৰ আত্মাতে টোপনি লওক। আপুনি চিন্তা আছে, চব চিন্তা যীশুৰ ওপৰত দিয়ক। Bible lo gelo, Matthew 11:28 lo ludung. Burden géna kídíé, worry né kídíé, kosto né kídíé, ekdom kinam lo kosto né kídíé, duk lo kosto né kídíé, pai poisa lo kosto né kídíé, kinéram né kídíé, problem rep géna kídíé, come to me, I will give you rest. Nolu ngo du:konam émbiyé, mé:konam émbiyé, hanti émbiyé. Délok légapé ngolu worship iduémé যিমান পাৰে, আপুনি ইমান শিক্ষিত নহ'লেও ঈশ্বৰৰ আত্মাত আপুনি বুজি পায়। আপুনি ইমান ট্ৰেইনিং নল'লেও যীশুক আপুনি গ্ৰহণ কৰি কিনি বিশ্বাসটো অলৰেডি কৰি কিনিহে বাপ্তিস্মা ল'লে। কাৰণে ইয়াতে আমি খেলি কিনি নিজে নিজক ধ্যান দিব, ধ্যান দিয়াটো যিমান পাৰে আপুনি আমি প্ৰেক্টিচ কৰিব লাগে। বাকী নাই। তেতিয়া চিম্পল গানা গালে একদম এনেকা আপোনাক এদিনতে ঈশ্বৰৰ ব্লেছিং, ঈশ্বৰৰ আগমটো, ঈশ্বৰৰ শব্দটো, ঈশ্বৰৰ বচনটো আপোনাক এনেকা টাচ হ'ব, আপুনি এনেকা মানে পাৰফেক্টকে বুজিব পাৰিব, বা এনেকা আপুনি শুনাটো কেতিয়াও আপোনাৰ মনৰ পৰা পাহৰি নাযাব। এইটো অন্তৰত হ'ব। আৰু nokké মানুহক আপুনি আপোনাৰ প্ৰব্লেমটো মানুহক আপুনি ক'ব নোৱাৰা, মানুহক আপুনি কাউন্সেলিং ল'ব নোৱাৰা, এনেকুৱা প্ৰব্লেমেই হ'ব পাৰে। এই প্ৰব্লেম কেইটাৰ চলিউশ্যনটো যীশু। Takam appíng duga din lokké problem lokké solve mane bédangé Jisu. Christ is the solution. Délok légapé ngolu worship ké ngo time ladu, sé ngo abiré ngo anéma pala. Equally, chairperson ém, Bible ém, church ém, ibo pénamém kampopé ready pé lage. Ai? Solo, sa gana ko kosto, kinam ramnam, কেতিয়াবা arík season-é ammo didiye kotomda, kerane pura appíngé kila pédung. Ai? Dékéné obostalo ngolu nijor mor poriyal, ngok nijor ghoror problem বুলি ভাবি কিনি ngolu যিমান পাৰে help কৰিব লাগে। Then, délokké ngolukké mondoli aral কোনোবা কোনোবা ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া শুনা ইমান চাৰ্ভিচ কৰা নাইকিয়া বি, তেনেকা বি পৰিয়াল হ'ব, বা বুঢ়া বুঢ়ী কোমৰে বেছি ila pénna, invalid la pénna, ba ngoluk mondoli aral lokom, lobo pololo summer season ami pénné, red né, aimana tani kídí dési, bí aíké kumari gam, bí aíké angongém, bí aíké family ém, bísi naya daka. No mor mondoli hisabe, no ngok amíngpé, no ngok dorpit kunampé, no ngok tomlen kunampé, ingko ko bulum ngatpagé ige pela, ige lai. Nama gom ne ngolu, bipare lai. Délok légapé ngolu mondoli dé. Elo kumelo girja ké melo bíngom kayeku. Elo kumelo girja ké melo bíngom kakumaye. Émnam yénam no Christian yénam yédung melo, আপুনি তাৰ পৰা মন পালটন কৰিব লাগে। এইটো মণ্ডলীয় ৰূপ ধাৰণ নহয়। The mondoli gave his only begotten Son. Ru:na bí tani amongém bojér payala agíké o atérém bingung sito. Ru:na bí tani among sém détípé ayadodém. Tani among sé ingko ager bito. একো কাম কৰা নাই। পাপী, পাপী, পাপ সাগৰতে ডুবি কিনি বাপ্তিস্মা লৈ কিনি থাকি আছিলো। Idom sé ru:naké apyang tani ngolu. Bíkké mingolok pinam tani ngolu, eneka ayang, eneka ayang, eneka ayang. Ila bím ngolu. Ngolu power, ayangké gun, namkonam gun dé, ayangké adut dé. Ngolu action enten botteyé bí louder botteyé bí. Peliyé. Ngolu mondoli ém aya bosé yenam dé. Kenmané ami légapé kom botténé lesson. Matumai, ngolu Bible ém poridung, non-Christian এ আমাক পঢ়ি আছে। আমি বাইবেল পঢ়ি আছে, নন-খ্ৰীষ্টানে আমাক পঢ়ি আছে। যেতিয়া নন-খ্ৰীষ্টানে আমাক পঢ়িব, একো চাবলৈ নাপায়। এই ঘোচ ঘাচ বেছি, পলিটিক্স সময়তে এই বেছি আপং, বিড়ি আপংটো বেছি খাই আছে, বিড়ি কিবাটো ঘোচটো বেছি লৈ আছে, একদম খ্ৰীষ্টানদে, ingkolo সমাজ lo বেছি বেয়া বেয়া একদম aiman agom lubona pido milo. যেতিয়া নন-খ্ৰীষ্টানে আমাক পঢ়িব, একো গছপেল ৱৰ্ড পঢ়িব নাপাৰিলে কেনেকা চাৰ্চ বাঢ়িব? কেনেকা চাৰ্চ বাঢ়িব? আমাৰ জীৱনত, আপোনাৰ জীৱনত নন-খ্ৰীষ্টানে আমাৰ জীৱনটো যেতিয়া পঢ়িব, একো যীশুখ্ৰীষ্টৰ শব্দটো, যীশুখ্ৰীষ্টৰ গছপেলটো, এইবিলাক পঢ়িব নাপালে কেনেকা বুজিব? কেনেকা যীশু চাব পাৰিব? এইকাৰণে আমি যীশুখ্ৰীষ্টৰ গুণত তাৰ নিজৰ ইয়েলো rékunamé, ngo যীশুখ্ৰীষ্টké rékunamé ngolu míla church lo ayé, ngolu abí takamém kensima. Jisuké atma ngolu connect la dula duka. Jadi ngolu bí church lo, holokké botté botté na ngolu missionary sending né church ko ila. Aru Jisu Kristo ngolu démpé kumílo, ngolu generation ém Jisu Kristo ngolu pura blessing lo, asirbad lo, pura holokké 10 guna ko ngolu barila. Delok légapé, ngolu dém mímbélaju, ina ngolu héloké horo ho kadu, ngolu, no আজি ঘৰত গৈ কিনি ভাবিছে, আমি ইমান জেলৰ বস্তিত ইমান নামধাৰী নাই, বা ইমান টকা পইচা নাই, ইমান এডুকেটেড নাই, ইমান মানুহে আমাক সমাজত ইমান ধ্যান দি কৰা নাই। কিন্তু tayo talok Ronaké ayang okolo ala ngokké kurita. Bí ngom, bí ayangké kapé sama ngokké kurita. Ngom séddína pamna taniya. Bí dorput kunam sé. Sa, dé asorit nate. Jisu ludung, I love you. I love you. I have called you. I have chosen you. Nom tomlen tunggu. Nom tomlen kunanglo. Jisu ludung. Nom tomlen kunanglo. Nom gok kunanglo. Nom uddhar nanglo. Délok légapé ngolu biswas ém Jisuké edit nelajuka. Délokké ngolu mondoli ém aya bosilajuka. Délok anguné, délok ayangé, délok ayang arié, ayang adudé, ayang namponamé, édílo lenyédí, ngoluk church bojéko blessing sangka. Nok poriyal bojéko blessing sangka. Nok life lo bojéko blessing sangka. Inamé, God bless you all. Chairperson no mo homoy. Amen.